Tšuki ja tere hommikust! Täna on 23, kui ma ei eksi. Ma olen väga unine praegu, sellepärast, et ma ei tea, me jäin uuesti kuidagi magama. Ma ärkasin jah kuuest üles ja tegin meile hommikusööki. Ja sellepärast ma näen nagu väga unine välja. Aga ma alustan seda päeva siis oma nahahooldusrutiiniga, et äkki see ärastab mind nagu natuke rohkem üles. Ja esimese asjana ma kasutan siis lumene brightening. Puhastasin näo juba ühe savise puhastusvahendid ära. Teise asjana ma panen siis The Ordinary Hyaluronic Acidit, ehk siis hyaluroonapet. Mulle väga meeldib, see on lihtsalt üks mu lemmik ilutoode. Põhimõtteliselt aitab nagu kõikidel niisutavatel kreemidel paremini nagu imenduda nahale ja ma tõesti tunnen, et see nagu töötab ja teeb nagu mingi vahega. Ja tänaseks päeva kreemiks ma panen Hydrogenius nagu gel kreemi, sest see on siuke hästi kerge ja ma tunnen, et ma praegu midagi rasket ei taha, kuna ma nii meike praegu ei tee, siis ma lihtsalt olen. Valgus pole muidugi siin kõige parem, aga pole hullu. Ma paneks silmakreemiga, aga ma ei tea, kus on. Nii et jätame selles praegu vahele. Aga ma nägu vähemalt tunneb ennast värskemana ja on siis aeg tööga edasi minna. Ma tegin just endale kohviga, sellepärast, et ma enne ei joonud ja mul on lihtsalt väga vaja seda praegu. Kell on saanud nüüd 1:30 ja mul on mega kõht tühi. Ma mõtlesin, et ma teen söön lõunat. Ma tegin endale rohkem nagu näoga pähe, sest ma olin reaalselt enne lihtsalt mingi padja nägu. Aga täna on nagu mega vihmane ja siuke väga pime on olnud terve päev. Nii et praegu on isegi nagu suht valge. Aga ma teen oma lõuna soojaks, mul on see toit juba ette tehtud vist üle eile. Sööme enamasti nagu FitLabi neid toite ja ma juba stoorides midagi vahepeal olen nagu näidanud ka pilte, kuidas ma vahepeal süüa teen. Nii et jah, ma tegin siis kolmapäeval rohkem toit ette ja siis jah, täna on lõuna valmis, ütleme nii. Aga ma pean selle soojaks tegema. Ja kui palju ma tahan seda süüa nagu, sest nende toitudega on nagu kodus mul on nagu millegi pärast palju raskem nagu tervislikumalt toituda ja kui ma tavaliselt tööle võtan lõunakaasi, siis nagu on suht suva, et sa sööd seda, mis sa sööd, aga kodus on nagu palju raskem. Aga vähemalt mul on see toit nagu olemas siin ja ma lihtsalt pean selle ära sööma. Põhimõtteliselt mul on siin need suvikõrvitse nagu nuudlid ja kana filee, ehk siis see on nagu suvikõrvitse pasta. Ma ei tea, ma tahaks öelda, et mulle väga maitsed sellised toidud, aga realistlikult tegelikult ma lihtsalt söön vahepeal natuke tervitlikumalt. Toit on soe ja tisu mulle. Mulle üldse meeldi, et mul on see arvuti ühesi, aga pole midagi teha, see muidu lihtsalt saab tühjad. Täna on siuke väga chill päev, täna on reede. Ma ei tea, mis teema mul nagu reedete ja vlogimistega on. Aga mega hea nagu, et vihmase ilmaga ei pea kuhugi minema. Nii et jah, sööme lõuna ära. Varsti on tööpäeval läbi, siis näitan teile veids nagu kodus ringi. Tegelikult see toit pole isegi nii halb, kui ma eeldasin. Ma ei tea, nagu siukeste toitudega vahepeal on see, et see koosneb põhimõtteliselt ainult tervislikest asjadest, siis vahepeal mõtled, et see küll hea ei saa olla. Okei, ma vist pean oma sõnad tagasi võtma selle toidu kohta, sest see oli tegelikult mega hea ja nagu siuke hea kerge lõuna, aga jah, tervislik ja maitsev ja kiire, nii et tegelikult väga hea asja. Ma sõn nüüd nii-öelda magustoiduks ühe mandariini, sellepärast, et nagu tunnen, et tahaks veel midagi. Ja ma teen lihtsalt mingi power worki nüüd, mingi paatud.
sõbrakene, kes mind Instagramis jälgib, siis juba nägite seda taimekest. Ühesõnaga mul ei ole potti talle veel sellepärast, et ma lihtsalt ei ostnud too hetk potti, sest mul läks meelest ära. Kuna ma ei ole lihtsalt üldse mingi taimede inimene ja ma ütlen seda kogu aeg, et ma ei osta endale enam taim, sest mul on nagu seal nurgas kaks tükki. Ma ei tea. See kaktus ei ela oma parimat elus, sest ta on lihtsalt viltu. Ma tahan pigem neid võltstaimi ja olengi sõike võlts inimene, et nagu mulle sobivad need võlts asjad. Aga ma ei tea, millegi pärast see ei mulle silma ja ta oli nii ilus ja ma lihtsalt tahtsin seda. Aga vaatame, kuidas see nagu vastu peab. See tundub vähemalt sõike nagu suht tugev, mida on raske võibolla ära killida. No nii, väike tulegi välja. Kuskil ta on. Ja. Ma pean nüüd ennast veel rohkem motiveerima, et ma suudan oma viimase tööasja täna ära teha. Ja siis... Ma ei tea, nagu mul oleks mingi juhulult erilise plaane. See on nii naljakas, kuidas mul on nüüd toas nagu lihtsalt mega valge nagu... Ma ei tea, täna terve päev oli lihtsalt ülipime. Ja meil on ikka veel see ridel seal nagu ma ei tea miks. Ausalt. Aga... Tore, vahepeal on tore väikest ka näha, siis on natuke energiat jälle. Kõigil on pool viis, on aeg nädalavahetusse minna. Ja mul on tegelikult üks väga siuke armas uudis ka. Nimelt mu vend sai eile lapse endale ja see on lihtsalt nii nagu... See on nii äge, et ta elukasna just saatis pilte nagu väiksest beebist ja ta on lihtsalt nii nunnu. Lähme järgmine nädalavahetusse ema juurde Liinaga ja siis meie vanemad kaksikud tulevad ka, ehk siis me näeme väikest beebit ja siis vanemal õel, kes on siis venna kaksik. Mul lihtsalt täiesti võimutu seletada seda. Aga tal on ka siis laps on üle ühe aasta nüüd juba ja teine on juba suurtüdruk, nii et väga põnev siuke family reunion, sest ma isegi ei tea. Ma nägin viimati suvel mingi aeg. Mul tuli vahepeal räigi uni peale, ma lihtsalt mõtlesin, et ma jään magama. Aga ma mõtlesin, et ma näitan teile natuke siin kodus ringi, kuigi once again nagu õues läks täiesti pimedaks. Ja kuna kell on pool viis, siis varsti hakkab juba päike loojuma ka, nii et ma mõtlesin, et ma näitan teile natuke ringi, enne kui läheb liiga pimedaks ja ma pean tule põlema panema, nii et... Mis mul siis uudist on? Põhimõtteliselt see video jääb ilmselt suht siuke mitte kõige parema kvaliteediga, aga reaalselt mega pime on. Aga põhimõtteliselt eile ma lõpuks sain, meil oli mikrokas seal pikka aega, ma lõpuks sain selle sinna ülesse kappi ära panna, mis on mega nice, siis nüüd ma tunnen, et see on nagu clean. Ja siis siia ma üks kord, ma täiega tahtsin nagu mingit centerpiece tekitada siia keskele, aga ma ei leia lihtsalt siukest, ma tahaks tegelikult nagu mingit suuremat sellist jalaga nagu asja, aga ma ei ole leidnud. Ja siis ma leidsin H&M Home'is selle nagu koogi aluse ja see tundus nagu too hetk siuke sobiv. Et ma ei tea, praegu see on siin, mul ei ole mingit paremat lahendust. Ma panin sinna selle suure küüla aluse, mida ma ükskord näitasin stooris. Reaalselt on juba nii pimeva. Ma pean selle põlema panema lihtsalt. Aga sõnaga, see on siuke... Ma ei tea, nüüd mulle tundub, et see näeb natuke naljakas välja, aga võibolla kui panna kuskile riiuli peale, siis on normaalne. Aga nothing new here. Ma ei tea, mis seda valgusega siin toimub, aga põhimõtteliselt köögis. Ma tahaks sinna tekitada, ma mõtlesin vahepeal mingid postrid, aga siis ma mõtlesin mingid riiulid äkki. Ja ma nägin ühte päris lahedat ideed, mis mulle meeldis, nii et ma arvan, et ma teeks siia mingid riiulid. Sest terve see sein on nagu suur ja tühi. Ja siis... Jah, see kiirkeedukand läheb kindlasti ära vahetamisele ja tahaks mingi kohvimasinasta. Ja ma ei tea veel, millal see juhtu peaks. Ja siis meil on lampid ikka veel puudu. Nii et, jah. Ja ideaalis tahaks need toolid ära vahetada, aga ma arvan, et see on reaalselt kõige viimane asi, mida siin üldse teha. Nii et, jah. Põhimõtteliselt
köögi situatsioon selline. Aga liikudes edasi, meil ainult kahted siin elunud on siis see kardi, mida mul on ülesse ja ma olen väga happy ja ma tahaks lihtsalt, et need oleks ka kardinatega, aga meil on väike situatsioon ja mõni vend lihtsalt protesteerib kardinate vastu. Aga magamistas ka ainuke update põhimõtteliselt on see kardin ja ma tean, et need on liiga pikad praegu, aga pole jõudnud sellega tegeleda. Aga ma tunnen, et nagu see õhtukardin kohe annab nagu sellest hubasest siia juurde ja ma tunnen ennast palju vabamalt siin tavast nüüd, kui ma olen nagu saan õhtul ka kardin ette panna. Nii et, jah. Nii, ma räägin siis siit oma plaanid, mida ma tahaks siia teha. Ma tahaks siia ideaalis mingit väikest lauapest ja kui Marko seda vaatab, siis ta mõtleb, no fucking way, lihtsalt mingit lauda ei tule siia. Aga minu muutude kohale peaks mahtuma. Mul tundub, et praegu siin on nagu liiga tühi ja siis jällegi terve see suur sein on nagu lihtsalt tühi ja täpselt samamoodi seal ka siia ma tahan kindlasti mingid pildid panna ja siis tegelikult ma tahan neid seina külge panna nagu öölampe ja siis öökappe, sest meil on väga vähe ruumi siin selle kappi ja voodi vahel, nii et ma ei taha mingit nagu maha mingit öökappi panna, siis ma tahan, et ta oleks seina küljes. Nii et, jah. Korridoris mul ei ole ka vist mingit update, siin on lihtsalt mingid papid. Panem siia selle IKEA kappi külge konksud, sest mul on hea kotte sinna panna. Siis seda situatsiooni me pole väga lahendanud, samuti seda jalanude situatsiooni, nii et veel võtavad asjad natuke aega, ütleme. Ja ma ütleks, et varsti me oleme aasta aega siin elanud ja alles nüüd põhimõtteliselt ma tunnen, et ma saan vaikselt sisustama hakata, sest meil olid kõik need suured asjad vaja ära osta. Ja nagu, jah, kõik on lihtsalt nii fucking kallis. Isegi mingid, sa tahad kõiki lamperaast, siis lõpuks väljaõnek on nii suur. Aga riis või riis, vähemalt meil on oma kodu, nii et jah, olsa nende kardinate kohta. Ossin need IKEA's, need on siis sellised pimendavad need nagu samatest kardinat. Ma nagu alguses on leidnud kuskil need pikki kardinaid, aga kõik igal pool oli mingi 2,45 ja meil on 2,65 toa kõrgus, nii et ma tahtsin, et need on ikkagi maaslaani. Ja siis ma lihtsalt ei leidnud kuskilt, aga IKEA's olid siis 3-meetrised, mille ma ise õmblesin lühemaks. Ja sellepärast nad on ka natuke vastamaad, nii et siis meie kodu update. Järgmise asjana tuleb meil diivan ja see peaks tulema kuskil enne jõule. Vähemalt nii öeldi, et jõuludeks saame diivani, mis on mega nice. Täiega mäletan, kuidas me eelmine aasta lihtsalt istusime siin põranda peale, vaatsime Harry Potteri ja unistasime, et meil oleks diivani, et see aasta loodetavasti vähemalt meil on diivan. Aga jah, sõike kodu update. Ütleme nii, et suuremad asjad on põhimõtteliselt olemas meil nüüd. Ja nüüd on see fun part ja reaalselt mul on tunne, et me oleme inimesed, kes sisustavad kõige kauem oma kodu, nagu enamus inimesi ostavad. Ma ei tea, kõik ostavad kogagi mingit koduasju ja teevad asju ja siis ma olen mingi jõul on kaks kappi. Aga nagu ma juba olen mingis videos maininud ka, siis me jah, ei taha osta sellised asju, mis meile nagu ei meeldi või nagu mis kohe ümber vahetamist tahavad saada, nii et pigem lasse võtab veits aega ja siis lõpuks loodetavasti lõpptulemus on hea. Aga näete, kell on juba põhimõtteliselt 5 saanud, ma arvan, ma teen endale ühe kohvi veel. Okei, nii, õhtu on täiesti käes, õues on kott pimem, see on ainuke normaalne valgus, mis ei ole kollane meil, nii et ma räägin lihtsalt koridoristega. Aga ma just nägin, et Marko keeras maja ette, nii et tuleb kohe tuppa ja siis me ilmselt lähme lihtsalt poodi. Ma hakkasin just seda videot juba editima, nii et see on väga sükki kodune. Haaks teha rohkem selliseid igapäevaseid nagu videosid, nii et kui teile meeldib, siis kindlasti andke sellest märku, kui te tahaks rohkem näha mingid sükseid igapäevaseid live vlogid. Aga jah, mul ei olegi teile mingit update'i. Lihtsalt olen chillinud ja tõrlesin videot ja käsin pesemas, nii et sõike väga chill reede õhtu. Ja mul on mega kõht tühiga, sest ma pole lõunast saadik meeks jõud, nii et ma arvan, et täna tuleb mingi
toidu tellime. Tšauki, täna on juba järgmine päev. Eile õhtul pidime veits ringi sõitma ja siis lõpuks kell oli mingi 9:30, nii et me käisime Mäkkist läbi. Aga jah, rohkem midagi ei teinudki. Vaatsin eile selle Emily in Paris sarja ära Netflixist nagu lõpuni. Ja siuke väga nagu klišee sarja, aga mulle meeldivad siuksed. Täna on jah laupäev. Tegin veits rohkem meiki kui eile, sest mulle alati meeldib nädalavahetustel nagu rohkem meikidest, siis on veits rohkem aega. Kuigi täna me magasime nii kaua, et kell on juba põhimõtteliselt 2. Aga täna on ilus ilm. Okei, väga ei näe, aga põhimõtteliselt väike paistab nii. Ja seoses sellega ma tahaks pilte teha, aga ma ei tea veel, kes neid teeb nii. Me käisin vahepeal rokas, siis lille potju otsimas ja ma just jalutan koju ja mõtlesin, ma lähen pikema ringiga ja nüüd hakkas vihma sadama. Nii et ma pean kiiresti kõndima, sest olen nagu suht õhukselt riide. Suht obvious on praegu, kus ma olen, aga pole hullu. Enam pole üldse siuke mõnus, sügisene, ilus vaib, vaid nüüd on siuke vihmune ja külm. Nii et ma väga hea meel, et ma jõuan kohe koju. Ja siis ma näitan teile, millise vaasi või lillevõtja meid. No nii, ma jõudsin tuppa ja õues läks ilmselgelt selle ajaga juba pimedaks suht, nii et excuse the lighting again. Ma sain siis Hentexist meile selle lille poti ja oh my god, seal oli põhimõtteliselt kõik asjad minus 40 ja mul oli väga raske sealt nagu lahkuda. Ma oleks nagu kõik asjad ära ostnud. Aga põhimõtteliselt jah, ma lõpuks leidsin mingi normaalse lille poti. Sest tundub nagu mõtet asja, et mida üldse otsida, aga enamus poodides on nagu siuksed. Mitte eriti ilusad. See näeb välja nagu mingi sponsored klip, aga ei. Aga esimese asjana ma näitan hoopis teile ühte vaasi. Siuke minivaas, väga ilus. Mulle teiega meeldib see muster või see on siuke ilus vibe. Of course, mul ei ole kumbuks seda veel panna, sest mul ei ole ju riiule hindu midagi. Aga pole hullu. Nii, lillepott on selline täitsa tavaline hall, aga vähemalt see ei häiri kuidagi. Nii et ma toon selle taime siia ja vaatan, kas see läheb siia ilusti. Okay, ma ei tea üldse, kuidas see käib. Nii et ilmselgelt see on natuke suur, aga pigem lastel olla natuke ruumi. Mulle täitsa meeldib see puu. Lihtsalt näeb täiega puu moodi välja. Aga jah, väga cute. Ma ei tea, kus ma panen ta. Ühesõnaga praegu on jah, kell juba 4:30. Ma pole isegi lõunat söönud. Ma tahan täna täiega teha siukest nagu sügisest õhtut, sest kuna järgmine nädalavahetus me lähme ema juurde, siis me nagu ilmselt ei tähista seal nagu Halloweeni, aga tahaks nagu midagi siukest teha. Ja siis ma mõtlesin, et ma astan täna kõrvitse ja proovin midagi sinna meisterada. Aga ma arvan, et ma panen selle eraldi videodellesse, sest tänane vlog on juba päris pikk. Nii et jah, siuke kodune update, kodused asjad ja toimetamised. Nii et ma loodan, et teil oli vähemalt natuke nägi põnev seda videot vaadata. Ma arvan, et see oli nagu all over the places. Reaalselt mul ei olnud mingit suurt plaani, kui ma sellest filmima hakkasin. Aga sellegi poolest loodan, et teil oli huvitav. Kindlasti pange thumbs up, kui teile meeldis. Ja kui te tahaks rohkem selliseid koduseid videosid näha, siis andke mulle teada. Ja kindlasti subscribeige, et järgmised videod jõuaks kiiremini teieni ja näeme järgmises videos. Tšauki!